Lately, everyone has been practicing well. Many have understood how to practice. Before, when we tend to think about how to practice, we tend to think about only sitting and walking meditation. That is not wrong, but that is just the one way how to practice. But the core principle is cultivating mindfulness or sati. The mindfulness that we have to study, that we have to prosper, it is called the foundation of mindfulness. In the main text, it's called Sati Mahasut. That's the teaching when the Lord Buddha taught the Kuru tribe in the past. The Kuru tribes, those people, they are well known that they are with a lot of wisdom. So this lesson was taught about how to cultivate mindfulness. Many of the masters even said that when we have mindfulness, that's when we practice. When we do not have mindfulness, that's when we are not practicing. But in the present, many people do not recognize the importance of mindfulness. They only focus on the practice, meditation practice, so that the mind can be calm, can be peaceful. This type of practice has been there long before the Buddhism time. Prince Siddhartha, when he practiced, he started with this type of practice. When the mind is calm, there's no suffering. But as you exit samadhi, this type of calmness samadhi, then the mind struggles again, the mind suffers again. So he realized that this type of samadhi is not long lasting. When you are not with this calmness of samadhi, suffering returns. If you practice, you are skillful in the practice, you will see that even in the calmness state, the mind still suffer. The mind still carry burdens. It still have burdens. They still have things to do. Similarly to eating the meals, it's like you are full for a while, and then after a while, you have to eat again. You are hungry again. So it's like trying to find happiness from this calmness type of samadhi. When samadhi is depleted, you will have to try to get into that state again. So the mind still grasping the mental object. It creates this grasping to exist. The states can be with the form or with no form, but it's still grasping something. Right now, the mind is in the, like us, we are in the human state. So many people thought that
when the mind is calm, peaceful in the stillness, in this type of calmness samadhi, the mind does not struggle. The mind is not suffering. But that is not so. The Buddha said that this the foundation of mindfulness, that is the only path to be free, to end suffering. You cannot beg, you cannot ask for the suffering to end. We have to help ourselves. We have by learning about ourselves. The goal of Buddhism is to be free from suffering, to be truly liberated. At first, when you started to practice, suffering is less, is shorter, but the, at the end, the goal is to be completely free of suffering. At the end, those who are enlightened, although they still have the body, the aggregate, but the mind no longer suffers. But when they die, there's no more body. The suffering completely ends. That is nibbana. If we are wise enough to see the truth is that the five aggregates are suffering. If we truly can see that, we can let go of them. We can let go of the body and the mind. Because the body and the mind are suffering, but we don't really see that. Nibbana is like the pure element that we cannot grasp yet. Until one day we can truly see the truth. For enlightened ones, when the mind is truly liberated, they have the mind is free from suffering, but the body is still there. When the bodies break down at the end, when they passed away, they will be truly, completely free from suffering. If you can see that, if you see this truth, you will see that the body and the mind are suffering. But when we don't see that, we think that this body and mind are ours, and there is a self, like this is mine. If you see the truth, you will see that the body and the mind keeps changing all the time. It suffers all the time. We always part from the thing that we love. We get sick. We are unhappy all the time. There are so many sufferings that is going on all the time. When we still are holding on to the body, the body, we suffer. When we are still holding on to the mind, we suffer. The five aggregates is like the coal that is lit. The lit coal with the flame, it may look beautiful, but if you grab it, it would burn our hands. It will make us suffer. If we have the wisdom, we will see that this beautiful coal brings us suffering and we would not grab it. Every time if you hold on to this lit coal,
it will burn our hands and will suffer. So we have to learn again and again to see the truth of this body and this mind, that they are nothing but suffering. It's nothing that we should hold on to. Then we can let go of them. But how to see this truth, that they are nothing but suffering? This is the lesson of the foundation of mindfulness. Toward the end, the final chapters of the foundation of mindfulness is to learn about this truth. The first, the beginning of the lesson of the foundation of mindfulness is to understand how to cultivate sati or mindfulness. And as the lesson progress is to teach ourselves how to cultivate wisdom. If we only just sit and meditate all day and night without cultivating wisdom, it cannot help us. We cannot let go of the things that make us suffer, which are the body and the mind, or the five aggregates. But if we see the truth of the body and the mind, if we have wisdom to see that, we can let go of them. We will see that they are nothing that we should hold on to. It's like the lit coal that we should not grab on, or otherwise it will burn our hands. But to see this, have we have to see the truth of the body and the mind. We have to truly see the truth of the body and the mind, that they are not us, and they are nothing but suffering. There's nothing but suffering that arise and fall. If you see the truth of the body and the mind, if you truly can see this, we no longer will try to hang on to this body and this mind. There's no more wanting this body and this mind to be happy, to be from suffering, because they are suffering. We no longer want to hold on to them. But right now, because we do not know that, we are trying to hold on to this body and this mind, but they actually are not under our control. They are impermanent. They are suffering because they are all that. So they would bring us. They would bring nothing but suffering. If you can truly see that, you can let go of them. When you have the wisdom to see this truth of the body and the mind becomes dispassionate of the body and the mind, and it can let go of them. So the Four Noble Truth is to see the truth. When we see the truth, we don't want to hold on to them any longer. So we practice, so the mind can see this truth. The way to practice is the foundation of mindfulness, and cultivate the wisdom to see the truth. The tools, the two important tools that we need to cultivate the wisdom is to have the correct sati or mindfulness. And the second tool is the correct samadhi. The correct samadhi is when the mind becomes the stable observer without you trying to make the mind stable. If you practice enough, automatic mindfulness and automatic samadhi
those are which are the correct sati and correct samadhi will arise on its own. นอกจากสติอัตโนมัติจะเกิดแล้วเนี่ยสมาธิอัต The โนมัติ correct ก็จะเกิด samadhi, they are ลักษณะ automatic ของสมาธิอัตโนมัตินะจิต without ตั้ง we มั่ are น trying to create แต่ them. เราไม่ได้เจตนาให้ตั้งมั่นนะ It is a stable จิตที่ตั้ง observer. มั่นเนี่ยมันจะถอนตัวออกจากปรากฏการณ์ทั้งหลายมันจะถอนตัวออกมา What เป็ does น it แค่ผู้ see? รู้ผู้ What ดู does it ผู้เห็น observe? It observes the truth. เห็นอะไร It observes เห็ the นปรากฏ phenomena การณ์ของรูปธรรม as it is. เห็นความ We ปรา keep กฏการณ์ seeing ของ the นามธรรม phenomena as it is again ไม่ and เห็น again ความจริงนะ repeatedly เห็นปรากฏการ until ณ์ it ซ้ำไป sees, ซ้ำไปเรื่อย it understands ๆ that ปัญญามัน the ก็เกิ body ด and the mind is nothing but เรารู้ร่าง suffering. กายนี้ใจนี้เป็นของ Itself, ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ by ไม่ itself, ใช่ the ของ body เรา and the ไม่ใช่ mind, ของเรา they are มันคือ suffering. ก้อนทุกข์นะเนี่ยปัญญาเกิด เพราะว่ามีสัมมาสมาธิ คือมีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่น In ผู้ the เบิกบาน practice from Luangpa's experience, ในการปฏิบัติ the เนี่ย im- ต้อง the พิจาร the ณาดูจากป the ระสบ hardest การณ์ thing is จุดที่ยากที่สุด to ในการ practice ปฏิบัติ ก็ until คือ the mind becomes ทำอ the ย่างไรจิต the ของเราจะ knower, เป็น the ผู้ stable รู้ผู้ตื่น observer. ผู้เบิกบานขึ้นมา Because most of the time, เพราะจิตของพวกเรานะมันเป็นผู้คิด the ผู้ mind ปรุง is ผู้แต่ง อยู่ทั้ง like วัน the ทั้งคืน clinger, ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว the จะ the มาเปลี่ยน thinker, ความเคย the ชิน fabricator. จากผู้รู้ผู้ตื่น But to ให้จาก change ผู้ that คิดผู้นึก mind ผู้ปรุงผู้ into แต่ง the mind that มา is เป็นผู้ a รู้ผู้ true ตื่น ผู้เบิก knower, บาน the ไม่ stable ใช่ง่าย observer, that is ง่ายที่สุด difficult. เลย But once you can attain ถ้าเรา that, ผ่านจุด the นี้ได้ practice จุดที่ will ตั้งมั่น not be difficult เป็นผู้รู้ anymore. ผู้ตื่นได้เนี่ย Because the mind that is a การปฏิ stable บัติก็เลยจะ observer ไม่ยากแล้ว is the เพ key ราะจิต to ที่ตั้งมั่น cultivate เนี่ย wisdom. มันเป็นตัวสำคัญ It will know จะเจริญ so ปัญ of the ญา body and the mind as they เมื่อ are จิตเราตั้งมั่น and แล้ว see the รู้สึกเห็น phenomena รู้ as it กาย is. So ปัญ see ญาก็ that จะเกิด จะเห็นว่ากายก็ the ทุกข์อยู่ body and แท้ the ๆ mind แล้ว is ไม่ใช่ของเรา impermanent, ไม่ใช่ของเรา suffering, จิตตั้งมั่น non-self. อยู่ สติระลึกรู้เวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์ในกาย ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุข It ไม่ will ทุกข์ see ใน that ใจ the five ปัญ aggregates, ญาก็จะเกิด the เวทนา form, ทั้งหลาย ไม่เที่ย the งเป็นทุกข์เป็นอนัต feeling, ตา ไม่น่า the ยึดมั่น mental ไม่น่าถือมั่น formation, everything in the five aggregates, they are impermanent, non-self, and suffering. If the mind is a stable observer, it will see that the ให้จิตเรา aggregate ตั้ง that มั่นอยู่ which แล้ว is สติระ the ลึกรู้สัญญา perception and สัญญา interpretation. คือความจำได้ This ความ aggregate ใฝ่รู้ is it can เรา be ไม่ได้แค่ difficult จำได้ to ความระลึก understand ใฝ่ and รู้ to เข้า see. ใจยาก Like the จำได้ จำ perception คน and นี้ชื่อนี้ได้ interpretation, for เรา example, when จำ we ชื่อคนนั้น hear ได้ the ชื่อ word พ่อ ชื่อแม่ mother, father, we know จำ what สัญ that ลักษณ์ means. ต่าง Or ๆ when ได้ we ชื่อ see เสี the ยง car, แต่ละให้คนพูด we ได้ เสียงเพลงก็ว่า recognize, ห้ามขับ perceive รถ it, and we interpret อย่า that งเงี้ that ย it สั is ญ a ญา car. จำเรื่องราวในอดีต จำรูป We have จำ the เสียง memory จำก of ลิ่น the จำรส past. จำสัมผัส จำเรื่องราวที่ผ่านมา จำอดีต จำอะไรต่ออะไร But ไว้ ได้ even this ใช้สัญ aggregate, ญา when the mind is a stable observer, ถ้าจิตเรา even ตั้ง the มั่น เราจะ perception, เห็นสัญญาอยู่ interpretation, สติ memory, ระลึกรู้สัญญา that ปุ๊บ is also จะเห็นสัญญา fall ปรากฏ into ให้ the แก่ three เรา characteristics that it ตัว is นี้ฝึกยาก impermanent, ตอนที่ non-self, หลวง and พ่อภาว suffering. นานะ ยังไม่บวช This aggregate หลวง is พ่อเค it ย can ส be งสัย difficult to สัญญา understand, มันเป็นไตรลักษณ์ to ได้ยังไง see. เนาะ Luang Por wonder นึ about กไม่ that ออก before มองไม่ too. เห็น เมื่อในสติปัฏฐานสี่ Luang ที่ Por ท่าน could see other กายานุ aggregates ปัสสนา that เนี่ยคือ they รูป fall เว under ท the นา three นุปัสสนาเนี่ characteristics ย that the ก็คือ mental เวทนาคือ formation, รู้สึกสุ the ขทุกข์ feeling, แล้ว those ตร are ง not ข้ามตัวสัญญา too difficult to see แต่ that ดู they ที่ are จิตตานุปัสสนา impermanent, เนี่ย ดูจิตให้ suffering, เป็นกุศ and ลกุศล non-self. But Luang ดู Por, สัง when ขา he ร was a ดู lay ปรุงแต่ person, ง he ของจิต wondered about ตั the วสัญญา the ตัวข้าม perception เรา and ก็สงสัย interpretation สัญ aggregate, ญาเป็นไตรลักษณ์ได้ยังไง how เนา it fall under the three ะ วันนั้นว่าพลาน characteristics. นะ ใจก็สงสั And ย what เมื่อ day, ทำงานอยู่ที่ทำ as เนียบ he รัฐบา walked ล home from work, บ้านอยู่เมืองนนท์ ตกเย็นก็เดินมาที่เทเวศ he did the ไป walking เดินเอา meditation from work เลิกงานแล้วก็เดิน when เรื่ he อย ๆ มานะ ใน when ชุ he มช went น back เนี่ย home. มา And ถึ then ง he เรือ took ก็ a คือ ferry เรือเทเวศ ride เรือด่วนเจ้าพระยา toward his home. And พ then อ he ลงเรือ wondered มา about this aggregate, ก็ใจก็ the ยังสงสัยนะ reputation, สัญญา how it fall มั under น the เป็นไตรลักษณ์ยังไงเนาะ three characteristics. ได้แต่คิดเอา อ
as the ferry reached the destination, as he got out from the ferry and he walked out toward the bus stop because he was about to take the bus to go home after the ferry. And then he saw that even the interpretation, perception interpretation was impermanent. His perception was gone. He forgot everything. He forgot who he was. He forgot where where he was going. But he was not frightened. He realized that he was not afraid of this phenomena. He saw everything that's changing. He saw people walking past him. It's just the phenomena that was happening. After a while, the perception interpretation aggregate returned. He remembered who he was. He remembered where he was going. And then he realized that even this aggregate, the perception interpretation, it is also unreliable. It is impermanent, non-self. So this perception interpretation that is also including memory, this aggregate, it can be difficult to see and understand. Unlike the mental formation or the feeling that you can observe more easily. Like the memory, sometimes we do not remember. It's the mind show Luang Po that even the perception and interpretation, including the memory, it is impermanent. It's not about losing the mind or the brain was getting old and do not remember. But this aggregate is really truly unreliable. Those who think that they can recall the past life and they see a person and they said, oh, that's my former husband from the past life or former wife from the past life. You do not have to believe that. If the vision of the things that you remember from the past life give you more craving, you don't have to rely on them. Like there is a fortune teller who is in the news right now. When Luang Po was sick, this fortune teller claimed that he is able to see the past life of anyone. So as they get sick, it's because of their bad deeds from the past life. Someone told Luang Po to do that, to meet this fortune teller when Luang Po was ill. Luang Po didn't believe it at all. So you cannot fix the karma. You cannot fix the deeds that we have done already. That is to fix the karma that has been done before, the bad deeds that have been done before. That is not the nature of Buddhist. We do not believe in that. Luang Po didn't believe this fortune teller at all. So if you're Buddhist, we do not believe in these things that do not make sense. For the perception and interpretation and memory, this aggregate, some can even remember their past life. But usually they remember and it gives them the wisdom that to be stuck in samsara is so much suffering. But if you remember something that would increase your defilement, for example, that you thought that you are someone so important that can increase your defilement, your ego.
But if you see the past life and you see how being stuck in samsara brings so much suffering, that is a wisdom. ครูบาอาจารย์บางองค์ของหลวงพ่อนั้นท่านก็เคยเล่าให้ฟังเคยถามท่านว่าทำไม There ท่าน was อ a ดทนและ master เข้มแข็งในการปฏิ who บัติ practiced very ท่านบอกท่านเห็น diligently, ทุกข์ so much ชาติหนึ่งท่านเกิดเป็น perseverance. วัวเห็นไหมไม่ได้เกิดเป็น And ไม่ได้ one เป็นวิ asked, เศษเลยนะ how do ท่าน you บอกชาติหนึ่ practice งท่านเกิด so เป็นวัว diligently? เจ้าของ And that เอา master ท่านไปปลูก replied that he remembered that ไว้ his ที่ท้อง past นา life, one time he was a ผมไม่ได้ cow, ฝากเขานะ he was born as a cow, ให้ท่าน and his ผูกท่าน owner ไว้ที่ท้องนานั้นนะปักไม้ไว้ ro- ผูกไว้ tied him into ให้ the เดินได้ rope, รอบ to the ๆ rope กิ่งไม้นั้น and forgot เข้า him ไป and left him there. กินหญ้าได้ And he was under the เจ้าขอ hot งก็น่า sun จะ and เป็น he ธุ was ระ so พอดี thirsty ที่ and จะ there was กลับ no มาพาวัว water. ไปกินน้ำวันนี้รีบยังไม่ได้พาวัวไปกิน The น้ำ owner didn't return for a long ก็ปรากฏ time. ว่า So that เจ้า cow ของมีธุระ was standing ก็ under รีบ the กลับ hot มา sun. นะ วัว It นะ was ถูก very ผูก ก thirsty. ลางแดด It เขาบอกว่า suffered a อาหาร lot อีสานไม่ใช่ when it ธรรมดา saw แล้ว people ก็หิวน้ำทรมาน passing by. It เห็ tried to นคน jump. เดินผ่าน It มา tried to ท่านบอกท่านก็ดี signal, ใจ tell the พอคน people ผ่าน who มา ท่าน the เห็นปุ๊บ ท่านก็กระ passerby โดดโลดเต้น to give them the น้ำ cow ลายฟูม water. ปาก The คน cow เห็น คนก็ was บอก full of เฮ้ย มัน saliva ใช่นะ because it was so อย่างนี้มัน thirsty. บ้าไปแล้ว People who passed by คือ thought that the กระโด cow ดโล was ดเต้นให้ฟัง crazy. ว่าเขาจะพาไปกิน The น้ำ the เขา cow ก็ไม่ was ได้พา mad, เขาวิ่ง so หนีไปเลย instead they ran away. ไม่มีใครกล้า Nobody เข้ามา helped ช่ the วย cow. ท่านบอก So ท่าน when เห็ the น ท่าน owner ก็เลย returned and ปก found ติ the cow เจ้า so ของ thirsty, เขาจะ then ให้ the น้ำ owner took the cow to ท่าน drink บอกท่านนั่ง water. สมาธิ แล้วท่าน And นึก this ตรงนี้ master ได้ว่า remembered that life ท่านสยดสยองกับสังสาร and วัฏเกิด he จำตัวนี้ได้ขึ้น realized มา how much suffering เพ it ราะว่า can bring เกิดแล้ว when ก็ you are ทุกข์ stuck ข in นาดนี้ไม่เกิด samsara. ดีกว่า ท่านก็เลยตั้งอกตั้งใจภาวนาเด็ดเดี่ยวนะเป็นครูบาอาจารย์ที่ภาวนาเด็ดเดี่ยวมากนะ That's why he เป็นประเภ practiced ท diligently. อดนอนผ่อนอาหารทรมานตัวเองอย่างหนักเลยแบบเชี่ยวกรำสู้กับ That's กิเลส master. อายุไม่มาก Didn't eat a ก็ lot, มร didn't ณภาพ sleep ไป a lot. เพ So ราะว่า his ขาดอาหาร body could not ที่วัด sustain ช่วง life นั้ for น too ช่วง long. แรก So he passed away when he was ๆฉันแต่ข้าวเหนียว young. นะกับเกลือ อาหารอื่นไม่มี เพราะหมู่บ้านก็เล็ก That ๆ ชาวบ้านก็ master ยาก didn't จน have much เนี่ to ยท่านอยู่ eat. ในภา He วะ only อย่างนั้น had sticky กินข้าว rice เหนียว with จิ้มเก salt. ลืออย่างเงี้ยทุกวัน So he ไม่มี didn't สารอาหาร ไม่ he มีโปร didn't get ตีน any protein. ลำ So ไส้ของท่าน his โปร body ตีนในลำไส้ก็ was ย่อย very บาง thin. เฉียบเลย บอกไส้นะบางเหมือนกระดาษทิชชู่เลย Luangpu met this คือ master มันไม่มีแรงบีบ long time ago วัน when หนึ่ he งหลว was ง a พ่อ lay ไปเจอท่าน person. พอดี When ไปกับหมอ หมอคนหนึ่งเป็นพี่ชาย when Luangpu คุ met ณแม่ the เป็นพี่ master, ชายหมอทรงย he ศ went with อยู่ภู a เดียวกัน doctor who เข้า is ไป a ถึง relative of เตียง Luangpu. ท่านนอนอยู่ หมอเข้าไปดูบอกโอ้ยเนี่ย And the ท่านลำไส้ doctor อุดตัน examined this ลำไส้อุดตัน master นะอันตรายมากเลย ไม่งั้นจะ and ต้องมรณภาพ found that the ก็ต้องรีบ intestine, พาเข้า the master นิ intestine มน was ต์ blocked เข้า and โร it งพยา was บาล very dangerous and it that he needed operation right ก็ away. ไปผ่าแล้วลำไส้บางมากมันไม่ติด The ส่งมา master ศิริราช has รัก surgery, ษาได้ช่วง but เดี the ยวก็ไม่ติด surgery didn't go well. And he แล้วท่าน realized, the ก็รู้ master ว่าท่าน realized that ถึงวาระ he didn't ที่ have ต้องม much รณภา time, พนะ ก็ให้ so ลงจากวัด he wished to come back to ท่าน the จะไป temple. มรณภาพที่วัด พอมาถึงวัด พระอุปถากก็บอกว่าตอนนี้ถึงวัดแล้วนะ ถึงกุฏิท่านแล้ว As he returned to the ก็พระ temple, ที่เหลือก็ when ไป he ฉัน was by ข้าว himself, ตอนเช้า he passed away. ท่านก็อยู่ลำพังนะ แล้วท่านก็มรณภาพไป มรณภาพงดงามมากนะ When he แต่ไม่ passed ถามว่า away, รู้ได้ยังไง his smile was นะ beautiful, but you don't have to ask มีคนบอก Luangpa how Luangpa knew because somebody told Luangpa. เนี่ยถ้าระลึก So ชา if ติ you remember รู้ your สัง past หาร life ในอ and ดีต it ชาติ มันไม่ help ดีนะ reduce your defilement, that แต่ is เราเมื่อ good, กี้ that ท่าน is ระลึกแต่ตัว beneficial. ที่เหลวไหล ระลึกตามกิเลสอย่าไปเชื่อมัน Now back to เนี่ย that ถ้าเราภาวนา aggregate, เรา the ไม่เห็น perception, สัญญาก็ไม่เที่ยง interpretation, and memory. สัญญา That ก็เป็นของ aggregate, บัง that คับไม่ได้ aggregate คว is บคุมไม่ได้ also impermanent, suffering, and non-self.
The next aggregate, the mental formation. ความปรุงแต่งของจิต Sometimes ความปรุงแต่งนะ we จะปรุงดี form ปรุงชั่ว ปรุ wholesomeness. งไม่ดี Sometimes ไม่ we ชั่ว form ก็ unwholesomeness. ล้วนแต่เป็ For นปัจจัย example, like sometimes the mind อย่าง gets เราภาวนา angry. แล้ว The จิต mind มั is นโกรธขึ้น angry. มาอย่างเงี้ย เราจะ We บอกให้หยุด try โกรธ for the ห้าม anger ไม่ not ได้ to นะ arise, จิตจะ but โกรธก็ห้าม that ไม่ได้ cannot be controlled. ภาวนาแล้วจะเกิดโลภ จะเกิด When รัก we ก็ get ห้ามไม่ได้ angry, the anger is เวลาโกรธ only ก็โกรธ there ชั่ว for ค a ราว เวลา while. รัก ก็รั When ก we ชั่ว love, ครา the ว love there is เว also ลาหล there ง for ก็ a หลง ชั่ว while. คราว เวลาฟุ้งซ่าน So ก็ the ชั่ว คราว wholesomeness, เวลา unwholesomeness สงบ ก็ชั่ว คราว states, they are เนี่ย ความปรุงแต่ง all ทั้งดีทั้งชั่ impermanent. ว ล้วน They แต่เป็น arise ทุกข์ and fall, ความปรุง and แต่งทั้งดี they ทั้ง are ชั่ว ล้วนแต่ non-self. บังคับไม่ได้ They are not สั่ง under ไม่ our ได้ control. เนี่ยภาวนานะ จิตตั้งมั่น สติระลึกรู้สังขาร ก็จะเห็นสังขาร คือ So ความ as ปรุ you งแต่งทั้งหลาย practice เป็นไตรลักษณ์ the four aggregate, นี่ถ้าเราภาวนานะ the five ขันธ์ 4 ตัว aggregates, ขันธ์มันมี 5 ตัว the first รูป four, เวท the นา สัญญา form, สัง the ขาร วิญญา feeling, ณ the perception, อย่างที่เป็น interpretation, จิ and ต memory, ตัวนี้ใหญ่ and กว่าเพื่อนเห็นไหม the ตัวนี้เป็นหัวหน้า ตัว the ขันธ์ mental ทั้งหลายเป็นหัว formation. หน้าของธรรมะทั้งหลาย คือตัวจิต You will see the ส the พอ last จิตเรา four ตั้งมั่น first, but จิต and ก็ the จะ the เบากว่า consciousness, และส the ติเราก็ consciousness ตั้ง aggregate เรา that จะเห็ is น the ว่า one รูปไม่ that ใช่ the ตัวเรา last one that รูปไม่ใช่ตัว one เรา usually see. จิตตั้งมั่นอยู่ สติระลึกรู้เวทนา จะเห็นเวทนาไม่ใช่จิต ไม่ใช่ตัวเรา จิตตั้งมั่น สติระลึกรู้สัญญา ระ The ลึกรู้สังขาร consciousness ก็ is จะ the เห็น thing สัญ that ญา สัง knows ขาร so ถูก of รู้ ถูกดู the ไม่ other ใช่ four จิต ไม่ aggregates. ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา When the 4 ตัว mind นี้รู้ได้ becomes ง่าย a stable นะ observer, ปัญ it ญา will เกิด see that the ง่าย ๆ ขอให้จิต consciousness ตั้งมั่นเท่านั้นแหละ is the thing that แล้ว know สติระ so ลึกรู้ of กาย the รู้ other รูป เว four. ทนา สัญญา สังขาร We feel ส่ that ว the นใหญ่ก็ไม่ consciousness ใช่ตัวเรา is ของเรา us, อัน but ที่ how to see that even ที่ the รู้สึกว่า คือ consciousness ตัว is เรา not ของเรา คื us? อจิต We have to cultivate แล้วยังไง wisdom เราจะ even เห็นว่า จิ further. ตก็ไม่ใช่ตัวเรา ของเรา เราก็ต้องเดินปัญญาต่อไปอี And ก you will see that even the consciousness ทำวิปัสสนา arise ต่ and อไป fall. แล้วยังไง Sometimes the เพราะจิต knower เราเกิด arise, ดับ sometimes จิตที่ the เราฝึกมาจะเป็นผู้รู้ ผู้ the ตื่น consciousness become the knower. แต่แล้วก็ดับ Sometimes เป็น the ผู้ the รู้ เดี๋ยวก็ไป consciousness เป็น or ผู้ the คิด mind เป็น is a ผู้รู้ knower. เดี๋ยวก็เป็น Sometimes ผู้ไปดูรู it ป ไป becomes a ฟังเสี thinker ยง that ไป is ดม lost กลิ่น in thought. ไปรู้รส ไปรู้ Sometimes สัมผัส it ทาง is กาย arise ไป at คิด the นึก ทาง eye, ใจ ears. But if มันเปลี่ your ยนแปล your ง mind ต is ลอ not ด a เวลา stable observer, you cannot ถ้าเรา see ไม่ the มีจิต mind ผู้ that is a รู้ knower and เรา the จะ mind ไม่ that เห็น is จิต ผู้หลง lost. แล้วจิตของเรา When you're หลง not เรียบร้อยไปแล้ว practicing, the mind is lost จิ all ต day ของเรา long. หลงทั้งวัน So ทั้ you งคื have น to train ห ourselves ลงทั้ง so ตื่ that น the หลง mind ทั้งหลับ is a knower. เรา And ต้ you องไป will ฝึก see ฝน that ให้จิต even ที่ the เป็นผู้ knower รู้ขึ้น arise มา and fall. ต่อไปเราเห็นจิตผู้ The รู้ trained ดับ mind, ลง the ไป skilled เหลือ mind, จิตที่ไปดู it รู will ป see that even the เมื่อ mind จิ that ต is เรา a เคย knower ฝึกการเป็น arise ผู้ and รู้อย่าง fall. ชำนิชำนาญ The mind that มันจะไป is ดูรูป arise แป๊บ at เดี the ยว ดับ eyes, โดย ears, ไม่หล nose, งไหล tongue arise and fall. จิตที่ไปหลงไปดูรูปจะดับ จิตผู้รู้ก็จะ The เกิด mind ขึ้น that เอ is ง knower only จิตผู้รู้ อ arise ยู่ and ชั่ว then คราว fall. And then ก็ the จะเกิด จิ mind ตไปฟังเสียง arise at the จิต eyes, ไปฟังเสียงอยู่ชั่วคราว it แล้วก็ดับ arise and then ก็ it เป็น จิต fall. ผู้รู้ And then the mind becomes a knower จิตผู้ again. รู้อยู่ชั่วคราว เกิดจิตไปดม The กลิ่น mind that is a จิตไปดม knower กลิ่น อยู่ arise ชั่ for ว a คราว แล้ว while ก็ดับ เกิด and เป็น then จิ it ตผู้ fall. รู้ And then the mind become a จิต thinker. ผู้รู้อยู่ชั่วคราว That แล้วก็ mind is ดั a บ thinker แล้ also วก็ไป arise คิ and ดนึก ทา fall. งใจ ไปรู้รส ไปรู้สัมผัสทางกาย ไปคิดนึกทางใจ Where the ก็เกิ mind ด arise, ทางตา it หู จ falls มูก ลิ้น กาย ใจ there. แล้วเกิดที่ใดก็ดับที่นั้น ดับ So the ตรงนั้น hardest ก็ thing เกิดจิตผู้ is รู้ขึ้น to มา attain the mind that เพราะ is ฉะ a นั้น ตัวที่ knower, ยากที่สุด คือ that การ is a ฝึก stable ให้ได้ observer. จิตผู้รู้มา But we have to อัน practice. นี้แหละ คือจุด You ที่ยา can กที่สุด ข practice องการปฏิบัติ anywhere you like, any way you เรา like. ต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ Be mindful and เรา know อาศั so ย of ส the ติ mind that is lost อาศัย ส often. ติ As we รู้ know ทั so น that จิต the ผู้ mind หล is ง lost, the mind that ส is ติ the รู้ทัน knower จิ would ตผู้หลง arise. เนือง ๆ จิตผู้รู้จะเกิ So ดขึ้ you น can use any foundation. เมื่ You อเรา can ท use ำกรรมฐานไป the จะ body ใช้ ฐา as น the กาย จะใช้ foundation. การ As เค the ลื่อนไห mind ว รู้ drifted สึก จะ away ใช้ from ความรู้ the สึก body, ยื
You can know so, and then the mind become a knower. Or you can use the mind as a foundation. You can know so that the mind is happy, unhappy. You can use this any four foundation to practice mindfulness.
So one day you can อาศัยการ really เหล่า see นี้ the mind. เพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งเราจะเห็นจิต The mind that is a stable observer is the mind that is with the correct จิตที่ samadhi. ตั้งมั่นนะก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิ And the mind that is with correct samadhi อาศัยสัมมาสติ is เกิ also ดขึ้น arise from the correct sati งั้นเวลาเราทำสติปัฏฐานนะ or ให้ mindfulness. มีสติรู้กายสติรู้เวทนาสติรู้จิต So we ส have to ติรู้ธรรม practice อาศัย mindfulness. การทำส So ติปัฏ when ฐา the นสี่ correct mindfulness มัน arise, จะ it ทำให้ give สติ rise เกิ to ด the มี correct ขึ้นเร็วขึ้น samadhi. เวลาหายใจ The ออก way รู้ to สึกหาย practice ใจเข้า that รู้สึก is to know so when the เว mind ลา is เผลอ lost. When the mind is เผลอไปคิดเรื่ lost, องอื่นลืมหาย as ใจ soon as รู้ว่าเกิดดั you บไป see that the mind is lost, เราเคยฝึกหายใจจนชำนาญ then แป๊บ the เดียวจะรู้สึกขึ้นได้เฮ้ยลืม correct ไปแล้ว sati or ขาด the สติ correct ไปแล้ว mindfulness recognize that ก็ the จะ mind เกิ was ดสติ lost. แล้ว When ก็ the ทำหายใจ correct ต่อ sati arise, คือ then เรา the ใช้กรรม correct ฐาน samadhi เคลื่อน will ไหวหยุดนิ่ง follow. อันนี้เรียกสัมปชัญญะบัพพะ So keep เคลื่อนไหว practicing ก็รู้สึกหยุดนิ่งก็ all รู้ the สึก time. ฝึก You ทุก can วัน know ทุก so วัน right ทุกวัน now when the mind is มีเว moving ลาเมื่อ just ไห a ร่ก็ little ฝึก bit. ไปด้วยกระดุกกระดิกแล้วรู้สึกกระดุกกระดิกแล้วรู้สึกไป When the เค mind ยชัด wander ยัง away, you เรา forgot your ขาดสติ body and your mind. เราหลงไปคิดเรื่องอื่น As soon as the ลืม body รู้ร่าง moves, กายที่เคลื่อนไหว you หล know งไม่ you นา would น พอร่าง recognize กาย that เรา the ข mind ยับ was lost. สติเกิ Then ดขึ้น the correct mindfulness จิต would ก็รู้ความโลภ arise. กับความหลง You can ฝึก be aware of กลับเข้ามา the สู่ body โลก right แห่งความ away. รู้สึกตัว So as soon as เนี่ยทุกครั้ง the ที่จิ mind ต is หลงไปแล้ว lost, สติรู้ทัน when we ตั้ง see สติ that ปั the ฏ mind ฐาน was นั้น lost, the เว mind ลาพอจิ become ตหลงไป the แล้วสติรู้ทันว่าจิตหลง the จิ mindfulness ตหลงจะ would ดับ see จิต that จะกลับมาตั้งมั่น and ขึ้นมา the noble mind would arise. งั้นอาศัยสัมมาสติคือสติที่รู้ทัน And กายรู้ as ทัน the ใจ correct รู้ทัน mindfulness arise, มัน the จะทำให้ correct สัมมาสมาธิ samadhi เนี่ยแข็ง would แรง also ขึ้น arise. So this is และ why ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ก็เลยสอน some masters เช่น say that หายใจเข้าพูดออกพู as ด you จิตหลง breathe, ไปแล้วรู้ as you ยื the นเดิน mind นั่ง drifted นอน away จิตหล from ง the ไปแล้วรู้ breathing, as you know so, ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งจิตหลงไปแล้วรู้ just know so มี as ค the วาม mind สุข drifted มีความ away ทุ from กข์ the ใน breath. ร่างกาย You should รู้ know อยู่ so as the เมื่อจิต mind หลงไปก็ drifted รู้ away from the มี body. ความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ในจิตใจเกิดขึ้น Or you เมื่อ can หล know งไป so ลืม as the รู้ mind ตรง drifted ที่ away ค from วาม the รู้เวท feeling นาทางใจ aggregates. มันจะหลงไม่นาน The เดี๋ยว mind ก็มีความ the รู้สึก mindfulness เอง arises on its own. It is สติก็ก automatic. ลับมาเอง As ส soon ติ as ก็กลับ this มาเอง มันก็เกิ automatic ดขึ้นเอง mindfulness งั้ or น the สติ correct อัตโนมั mindfulness ติ arise, ถ้าจิต the มีสติ correct อัตโนมัติ samadhi เกิ would ดส arise มา as ธิอัต well. โนมัติจะเกิดจิตจะตั้งมั่นอัตโน As มัติ you practice ทีแรกก็ more ตั้งเป็นขณะ often, ขณะขณะไป the noble mind พอ would ไม่หลง arise แล้วรู้ more อยู่แล้วรู้ถี่ frequently, ยิบขึ้นมา and then you will สมา have ธิ the ก็ตั้งถี่ยิบ samadhi ขึ้นมา that is a ใน strong ที่สุด samadhi. จิตก็ This มี is ส why มา Luang ธิ Por ที่ kept แข็ง telling แรง us, the student, เมื่อก่อ to น be พวก aware. พวกเราให้รู้สึก Many ตัวไม่ people ได้ has เลย prospered ให้รู้ and เผลอรู้ many เพ่งเต็ม people หมดเลย are เดี๋ยวนี้ have ก็กำลัง become the นะ stable โดยเฉพาะ observer การ and ฝึก they การเจริญปั cultivate ญญาได้ the wisdom now คือจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก because บาน they ได้ have sati often, อา they ศัย have การทำส mindfulness ติปัฏฐาน often. นั่ When น they แหละ have เจ this ริญสติบ่อย correct mindfulness ๆ ฝึ often, กด้วย they ส will ติ have บ่อยๆสัมมาส correct มาธิก็เกิด samadhi เมื่อสัม often มาสมา and ธิเกิ the ด mind ปัญญา become a stable คือการรู้รู้ observer, จ a ริงรู้รูปนาม knower. กายใจก็เกิด งั้นการทำสติปัฏฐาน So เริ่ when ม the ต้นด้วย correct สติ sati นะ arise, แล้วมัน the จะค่อย correct ๆ สมา samadhi ธิ would มันก็ arise, เข้า will ที่ที่ถูก follow. ต้อง พวกเรา So ได้ those สั people ม who มาสติ practice often, แล้ว they สิ่ will งที่ have จะ this ได้มา arise ใน often, เบื้อง and ต้ they น will ของ have กา the รทำ noble สติปัฏฐา mind นคือปัญญา so often they เห็ can นความ see จริงของรู the ปนาม true กายใจ phenomena of the body and the เมื่อปัญญา mind. เกิดเห็นความจริงของรูปนามกายใจแล้ว So they will จิต see จะ the คลายควา truth มคิด of the ถึง body and the mind, and they are มัน just จะยึด nothing ทำ but ไม suffering. กายนี่มันทุกข์ There's no point of trying to hold ไฟ on to ไปหยิบ them. เหล็กเผาไฟแดงๆเล่น It's like the lit จะไปยึ coal ดทำไม that จิตใจทุก although ข์เรา it ทุกข์ looks ใคร beautiful, จะ that ไปยึด is ผ่านไฟ red, แดงๆได้ brightened, we don't want to เนี่ย hold จิต on มัน to เห็น it ทุกข์เห็นโทษเล because ย it would burn our เพราะ hands. ตัวขันธ์ห้าตัว It's กาย just ตัวใจ nothing but ตัว bring รูป us ตัวนาม suffering.
when we see the phenomena as
it truly ก็ is. เห็นความ The mind ก็ becomes เห็นตามความเป็นจริง dispassionate. นะเห็น When the ความ mind ทุกข์ความ becomes เกลียดชัง dispassionate, จึงเบื่อหน่าย it can let go. เพราะเบื่อหน่าย When ก็ it คลาย can ควา let มยึด go, ถือ then ก็คลายความยึด the ถือ ก็หลุ mind ด will พ้น be เรา liberated ไม่ถือมันก็ล่วงเท่านั้นเอง ก็หลุ from ดไป suffering. แค่นั้นเอง For example, like เรา Luangpa's ถืออยู่ holding ก็ on to ถือ the ไป mask. เนี่ยยกตัวอย่าง It's like we are holding on to the 5 เราถืออยู่ aggregates. ก็อยู่อย่างเงี้ย As we let go of ให้ the เราแบก mask, ขันธ์ 5 ไว้ the hand is แต่ขันธ์ free, 5 เราไม่ได้ like เอา the ไว้ mind ใช่ is ใช่ไหม free from suffering. ถ้าเราไม่ยึด So มั่น if ถื we อ can จิต see ก็อิสระ the body and the จิ mind ตก็อิสระ as they และ truly การเห็ are, นรูปนามตาม that ควา they ม are เป็นจริง nothing คือมันเป็นไตร that ลั we กษณ์ should hold on to, ไม่ใช่ข we องปล can อม ข let อง go วิ of เศษ them. ก็ As จะ we เกิด can ความ let เบื่ go อ of หน่าย them, คลายความยึด we ถือ พอคลาย the ความยึด mind ถื can อ be ก็หลุดพ้น truly liberated, พอหลุดพ้น เราจะรู้ free แล้ว from suffering. จิตเรา The หลุด mind พ้ no นแล้ว longer grasps ชาติคือความ onto เกิดเนี่ย the สิ้นแล้ว physical on the สิ้น or สุ the ดในที่ mental จิตหยิบ objects. ฉวย อายตนะ ตา หู จ Arahants, มูก ลิ้น กาย ใจ ให้มา they do ถื not อ grasp ว่าการหยิ on บ ฉวย จิต to the mind anymore, นะ but we พระอ still รหันต์ท่าน do. ไม่หยิบฉวยจิตแล้ว แต่พวกเราหยิบฉวยจิต So ท่าน there's ไม่ no ไม่ more หยิบฉ work วย we เลย have to do if we can let go of นะ them. ชาติสิ้น The แล้ว mind พรหม is จรรย์การประ pure. พฤติปฏิ There's บัติ no ธรรม more ทำ work สิ้ that น we แล้ว have to do. กิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องทำอี But กแล้ว for those who งาน can นี้ let ทำให้จ go, บ ไม่ they มี still งาน have โลก the เหมือนเราต้องกิน form, ข้าว พรุ่งนี้ the ก็ต้องกิน physical ข้าว form that ฝึก they วิ่ง วัน still นี้ have some burden that เป็ they น have วัน to สำคัญ do, which is ฝึ to กไปเรื่ eat อย ๆ แล้ว to มันมีที่ sustain สิ้น this สุด ไม่มี form. ที่จบ But the mind is ไม่ truly จะถึงพร free. หมจรรย์ There's ก็ no ไม่ more ปฏิบัติอีก suffering. แล้ว นะ จิตเข้าสู่สภาวะที่ไม่เกาะ This ไม่ is เกี่ยว ไม่ยึด ไม่ถืออะไรอีก ไม่มีความทุกข์ นะ this is the teaching นี่คือ from สา the ร ของ Lord พระพุทธ Buddha. เจ้านะ If you keep listening to the เรา Dhamma เคย talk ฟั by ง Luang ที่หลว Pa งพ่อเทศน์ and ให้ we ฟัง can pay attention to สั้น ๆ ourselves, บ่อย we'll see ๆ ให้ that สังเกตตัวเอง our ให้ดี mind keeps แล้วจิตของเรา progressing. จะพัฒนา ตอนนี้จิตพวกเราพัฒนาเยอะมากนะ When หลวง Luang พ่อไป Pa บางทีไปตามทาง travels นั่งรถไป and see people เห็น on ค the นบางท่า road, น he ทำเหมือ could นรู้เลย tell คนนี้ไม่ which ฟัง one YouTube เรา who listened to Luang คนที่ Pa's ฟัง YouTube เราก็ teaching หน้าตาไม่เหมือนค and นที่ไม่ได้ฟังนะ and practice. ถ้าฟัง YouTube หล They วง look พ่อนะ จะส better วยกว่าเก่า because จะหล่อกว่า before เก่า the ทำไมมันสวย มันหล่อขึ้น their เพราะ minds are burned with เดิมอะ suffering, หน้าตามัน so ดี it กินข show อง in หอ their มทุกวันนะ faces. มันทุก Now ทุก them ทุกแผดเผา when they มั are นโปร่ less งใจ ใจ suffer, โปร่ง ใจโล่ the ง ใจ face สบาย looks หน้า better. ตามันก็ผ่องใส ก็เบิกบาน Is today teaching is นะ difficult? วันนี้เทศน์ให้ฟัง If สั้ you น do not ๆ understand, ย you ก ๆ can ให้ดูนะ re-listen to it ถ้ายากก็ไป again. ฟังหลาย ๆ รอบ เดี๋ยวก็รู้ All of you are พวกเรา not ไม่ได้โง่กว่าหลวงพ่อนะ are พวกเรา not dumb. แพ้หลวงพ่ออยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 หลวงพ่อมีครูบาอาจารย์ชั้นเลิศ พวกเรามีครูบาอาจารย์ระดับโหลยถ้วย You ระดับ you ธรรมดา Luang Pa is not. He said that หลวง he's พ่อ not เหนือก smarter ว่าพว than กเรา us, ในแง่ but ความอดทน Luang Pa ที่ persevere เรา a ฝึก lot. ตัวเอง Luang พว Pa กเรา keep แค่ practice อด at ท a น time. กับมือถือเรา Like เท่านั้น like ถ้า for ทนไม่ those ไหว of ก็ you listeners that เดี๋ยวก็ต้อง that ดู เดี๋ยวก็ต้อง you ดู are ท not นไม่ได้ practicing ใจ continuously. ไม่ขาด You keep ท picking น up ไม่ your ได้ phones. แพ้หลวงพ่ออยู่ 2 เรื่อง Luang Pa เรื่อง persevere 1 หลวง and พ่อมีครูบา follow อาจา the รย์ชั้นเลิ master ศ instruction. เรื่องที่ 2 หลวงพ่ออดทนที่จะทำตาม Dedicate คำสอนของ to ครูบาอา to จา the รย์ practice. ครูบาอาจารย์หลายองค์นะ ถ้าเรียกพยากรณ์หลวงพ่อนะ When Luang Pu Sim met with แต่ Luang หลวง Pa, หลวงปู่สิม when ท่า Luang น Pa บอก was เล a ย lay ว่า ต่อ person, ไป Luang Pu Sim ฆ said ราว to าส Luang คุณ Pa เนี้ย that ตอนนั้นไปหาท่าน you over there, ฆราวาสคุ you ณ will เนี้ยจะเป็น be กำลัง the ของพระศาสนา important ท่านบอกงี้นะ person ตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้บวชเลย to ห help ลายองค์ท่านพ Buddhism ยากรณ์ prosper. เราฟังแล้วเราก็ So Luang ต้ Pa อง feel สู้ like มี he กำ have ลังใจ to ที่จะสู้ persevere and practice diligently. ไม่ทิ้งการ So ทำสติ today's ปัฏ Dhamma ฐาน talk นะ lasts ต่อ about ไป 45 minutes. Luang Pa need a ก็ little วัน break. นี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ 45 นาที ขอพักประเดี๋ยว แก่แล้ว Number 4, we can start with you first. เอาเบอร์ 4 ก่อน จะได้พ้นทุกข์ Number พ้นยากนะ 4.
in formal practice, I sit in meditation for about 30 minutes a day and spend the remaining time doing the walking meditation. Throughout the day, I try to continue practicing by being aware of the breath. I tend to get lost in thought often. When I go out to study or meet friends, the more I talk, the longer I remain lost. I notice a great deal of unwholesome thinking. I am someone who strongly wants to be good and capable. Please tell me what to do next. หลวงพ่อ compliment that it's good that you realize you see your defilement. Right now, your mind is out. Can you tell? Think about your body as you breathe in. You don't have to pull the mind back. Let the mind be. Just be aware of your body. Just think of your body. Just comfortably think of your body. Feel, be aware of your body. Can you tell that right now is different from before? Before your mind was out. Don't try to control the mind to stay in. Just be aware of your body normally, and then the mind will return on its own. Number one. Number one, why I practice formal meditation according to your teaching. I notice that the mind becomes joyful on its own. I can see the memory arising. When the mindfulness is not there, the mind becomes dull and troubled. I find myself less interested in the external matters because they make my mind restless and distracted. While meditating and knowing the breath, I see the light appear and seem to turn back toward the body. When the body feels that it was disappearing, it's just a tiny part of the universe. A thought arose that even this experience is not lasting. Do I practice correctly? หลวงพ่อ replied, yes. You can see that even this body is just the tiny part of the universe. Our thought is just like the dream. It arises and it's nothing more there. Everything arises and fall. Just notice this. Number two. Just a moment. Number one, when you be aware, don't stress out about that. Just observe normally. When the mind is not happy, when the mind is stressed, you cannot attain samadhi. Number two. Previously, I practiced formal meditation by sitting in the morning and in the evening. On days then when there is a Dharma talk, I will meditate while listening as well. Since the beginning of this year, I do the walking meditation after listening to the Dharma. While walking, I do not feel sleepy or heavy as I sometimes do during the sitting meditation. Please tell me what to do next. That is normal. If you sit, the mind is either busy or the mind is down and sleepy. So you should walk more. Persevere. Yesterday, there was a group of people who came to see Luangpo. They came to make offering to the monks. There was one. Luangpo do not remember this person's name. But Luangpo remembered that his mind was like a devil. Like it needs to know everything. Or call a devil or Mara. And very stubborn. But the good thing about this person is that he never give up. Keep practicing and never give up. And his mind become progress much. And he asked, what do you do? That person replied, I do a lot of walking meditation until the mind is a stable observer. And this person realized that
before when he practiced, it was all wrong. And the thought that he understood from thinking, they are useless. You have to see the phenomena as it is. You have to see. So that person is no longer a Mara. Mara is no longer exist. But don't worry, there's a lot of Mara around. There's a lot in here too. So you have to walk. Number 2. If you can still walk, you should walk. And as you walk, be aware of your body. As you do the walking meditation, it does not matter how long and how far you walk, but you have to be aware of your body. If you can be aware of your body for 3 hours, you will have the mind that is a stable observer. When you have that, you will no longer doubt about the teaching. Many people do not have any more doubt. Like this person in this hall, this person like to make a lot of offering, and every day always the mind is busy about making offering. But now this person, the mind has become a stable observer, and the mind is cultivating wisdom. Number 3, recently I have been feeling sleepy even when I'm doing the walking meditation. And if I sit and meditate, I often fall asleep. I try to walk 3 hours a day, but on the days when I am very tired, I cannot complete the full 3 hours. I get angry easily. When I get angry, I feel guilty and think of myself as a bad person with many defilements. At times, I can see that one who was angry and the one who knows the anger now are not the same. The anger person from a moment ago has passed away, and now there is a new one. Please tell me what to do next. You should not talk to other people too much. It would be a waste of time. Only talk when it is necessary. You look better. Keep practicing more. Whoever practice, they will receive the understanding, they will gain the benefit. No, so when the mind wanders off, drifted away, you should do the practice that involve moving more. Number 5, the number 5 practice is good too. Number 5, I learned Dharma through YouTube teachings. In formal practice, when sitting, I observe the body breathing. During the walking meditation, I know the body is walking. I spend more time walking than sitting. In daily life, I know the body and the mind as they are. I notice that I can see the phenomena arising and ceasing more quickly than before. Please tell me what to do next. Luang Por replied, very good. You practice, just keep practicing more. Number 6, in formal practice, I do 1 hour of sitting meditation and 1 hour of walking meditation. I also use Buddha as my meditation object. In daily life, I try to be aware of my feelings and mental states. But most of the time, I get lost in thought, distracted, and feel sad. The mind is not as stable yet. I cannot clearly see the mind flowing toward the objects. Please tell me what to do next. Luang Por replied, you have progressed much. Just you don't have to rush the process. Keep practicing. Don't be greedy. Don't try to rush it. Otherwise, it will even slower your progress even more. Number 7, I practice meditation before going to sleep and after waking up. During the day, I train myself to be aware in the present moment. I get lost often and tend to be attached to wanting to do well. When I notice that I have drifted off, I have sati.
I try to often practice often when I don't have enough samatha. I cannot let go completely. Please tell me what to do next. You practice correct. You don't have enough enough samadhi. When you don't have enough samadhi, you don't have the wisdom. The wisdom is something that can eradicate the defilement. Keep practicing step by step. Don't give up. Don't worry about the world too much. Don't worry about other people. Keep practicing. Otherwise, it will be like the head of the train that trying to pull the other carts that following the head of the trains. Don't worry about everything else too much. Be at the present. Number 8. Number 8, chant in the morning, practice walking meditation, and do sitting meditation using reciting Buddha, Dhammo, Sangho. I feel my defilements are strong and deeply rooted. Conceited is strong, and the mind is often restless and distracted. I try to learn about the body and the mind as they truly are, but most of the time I think I practice incorrectly. I tend to move in and observe the mental states too closely and often interfere with the mind. I can see how unreliable the mind is, and I can sense the ego, the I wanting to be capable, important. Please tell me what to do next. Long Paul reply, keep you practicing well, and you will see that the mind is trying to grasp the the mental and the physical objects. Keep practicing, you practice well. Number 4, now your mind is restless. That is all the Dharma talk for today. อนุโมทนาค่ะ